Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea. Aduh, apa kabarmu, Tin? Kabarku hari ini sangat luar biasa. Wow. Dan sering-sering di luar. Ah, tadi nggak, Tin, nyanda tarukira untuk da pangge Tin. Apa? Itu ada penekanan. Apa kabarmu, Tin? Karena apa ngana bikin panjang begitu? Karena biasa pagi-pagi kalau mendung. Atau ngana pangge begitu karena keadaan cuaca, sto? Cuaca. Cuaca berubah-ubah, jadi ngana pe cara pangge pa kita le berubah. Iya, begitu dang. Dorang bilang climate change. Dua. Cewek deng cowok, dia, mar kalau dia cowok deng cowok, tidak terlalu. Ah, cewek tadi. Iya, tadi cewek. Jadi itu dia semangat sekali. Jadi tergantung, semua. Jadi tergantung cuaca, tergantung suasana, semua tergantung keadaan. Semua bapak bilang begitu, tergantung keadaan. Kadang-kadang kan orang bilang, "Aduh, ini kok malas." Kiapa ngana malas-malas? Cuaca kok kasiang kok bagini. Iyo, mar. Coba ngana tanya pa kita, kiapa kita na ada 2 hari? Memang itu untuk bilang, "Kiapa ni Tin kalamaring?" Tanta Ses. Oh, ini kita datang tani mau memang. So lalas to katu, no. Itu kan kadang-kadang dorang ada waktu acara, di acara hari Paskah kan banyak bikin kegiatan-kegiatan. Ngana mo bilang bagitu, kita tu hari acara basar tu cucu da baptis, tetap kita pergi kerja hari Senin, no, gimana? Nyanda, memang ini tau. Atau ada orang yang meresahkan hatimu. Ada orang kali ja datang bagitu tu. Iya. Malas tu apa, kang? Iya. Mar pagi-pagi bagini jang ko malintu cuaca bikin malas pa ngoni, Betul, betul. Pagi bersyukur jo, to? Kalau so bahagia, so ada aman-aman, so sukacita damai, sapa le mo Apa, lingkungan, di lingkungan. Torang mari torang jadi berkat bagi orang lain. Betul. Jangan torang jadi batu sandungan. Iya. Kalau jadi batu sandungan, lewat ngatas untung tapalaka. Itu, no. Nah, kalau ngana jadi batu sandungan, sasadiki le se namo pel pa ngana. Iyo, pagi tugas. Betul sekali. Kadang-kadang kok juga begitu. Sampai di kantor, "Kiapa terlambat?" "Aduh, banjir kok di sana." Aduh, ujang kwa. Ujang. Aduh, kita tatidor nyenyak. Tapi kita so lupa kita so jam bagini. Iyo, kita kok pe alarm lupa tada setel, no. Aduh. Banyak alasan. Jadi, makanya bagitu lebe bae, to? Iya. Sampaikan saja. Kalau memang ada torang pe rasa itu, sampaikan. Misalnya, kalau ada, oh, torang, sebenarnya torang kasi kuat orang lain bisa. Bah, betul. Misalnya dia punya masalah apa, torang kasi kuat. Terserah dia, no. Dia mo iko pa torang da bilang atau apa, tergantung de pe diri sandiri. Tapi yang mo kasi kuat to repot. Iya, paling dorang badengar, dorang bilang, "Ngoni dua kura rupa Pelsus kolom 18." Ih, kan dong ja bilang pa torang, "Tadi kita da kecewa, tadi kita da sedih, mar tadengar pa ngoni dua iko langsung semangat." Senyum. Ah, itu. Kalau sudah senyum, sudah itu. Iyo. Yang lama itu so tertawa terbahak-bahak. Kalau ngoni bilang, "Oh, ngoni dua rupa," sudah jangan dengar-dengar, sudah betul dua. Ma torang mo salam. Yang badengar di radio kacil, radio basar, RRI digital, di YouTube, di Betul. Yang ada badengar di rumah, rumah tangga maupun yang ada tangga, di rumah kopi, rumah makan, rumah sakit, rumah tahanan. Iya. Di mana le? Rumah masa depan. Samua, samua. Iya, betul. Pokoknya tidak terkecuali. Tidak terkecuali. Banyak sekali Banyak sekali yang badengar. Dong bilang pagi-pagi memang kita malas, no. Pagi-pagi memang kita begini. Mar ta dengar Utu deng Tinso bilang begitu, nak jadi. As juga, selamat pagi. Selamat pagi. Apa kabar pagi ini? Semoga punya semangat walaupun Semangat, cuaca, harus ada semangat, cuaca sadiki mandung. Iya, betul. Walaupun cuaca mendung, jangan bikin torang pe semangat hilang. Iya. Apalagi torang pe pikiran jang sampe mendung. Jang mendung. Jang lagi torang pe pikiran jang sampe hujan. Iya, betul. Torang mo salam tu pe pemerintah. Dari pusat, Pak Presiden, Gubernur, para kepala dinas, torang pe pembantu, samua katu. Sampe deng torang pe wali kota. Sudah staf khusus lagi. Staf khusus. Ada 20 orang kalau ndak salah. Banyak dorang itu. Itu katu kan sama deng gubernur bilang, kita kan pe mata cuma dua. Iyo, jadi dia kaki cuma dua. Perlu bantuan-bantuan orang-orang untuk melihat. Iyo. Jadi ada so dong pe bidang-bidang masing-masing. Bidang-bidang masing-masing. Iyo to. Jadi, torang bae salam juga torang pe wali kota, wakil wali kota. Bupati, wakil bupati. Diberkati terus, diberikan sehat kuat untuk menjalankan tugas. Sampe disiplin memang katu. Aduh, biar le ada luka di kaki tetap pake capat. Torang mo salam tong pe tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat. Torang pe pegawai-pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta, buruh, pedagang, to, sopir, Sopir, dokter-dokter, nurse, ada pe perawat-perawat, guru-guru. Dosen-dosen lagi. Ya, dosen. SPBU. Ah, betul. Jangan lupa juga tuh di mana le? Di perau-perau. Iya. Di kapal-kapal. Nah, di rompon, di rompon, di rakit. Nah, di kobong-kobong. Samua-samua pokoknya, samua tidak terkecuali, ya. Mau bilang samua, banyak sekali yang da badengar Terlalu panjang tu dua pe syafaat. Pokoknya so samua, kalau so samua berarti so merata. So lengkap. So lengkap. Mar ta mo bilang pa ngana, Utu. Ngana barasa nda tadi malam? Itu ada gempa dang. Iyo, tanah goyang, kang. Gempa ada tanah apa? Di mana, Tin? Pulau Karatung. Karatung. Karatung, di pulau yang maso di Kabupaten Talaud. Talaud, betul, di Talaud sana depe pusat. Kong Utu bilang, "Ih, maitua, berapa bacita de maitua?" Depe kedalaman 107 kilometer. Kong Utu bilang, "Tanah goyang atau kita yang pusing ini?" Ih, tanah goyang lantaran dapa lia tu, apa dang tu, apa, lampu aer bagoyang tu. Bagoyang. Oh, memang tanah goyang katu. Ya, ya. Ya, samua kan dorang bilang, tapi torang juga berjaga-jaga, tetap waspada. Tetap harus waspada, to. Sekarang Utu so nda ja lia itu, so nyanda. Dulu itu kalau tanah goyang mo musim panas. Iyo. Ini nyanda, tanah goyang tetap dia ujang. Betul. Mar memang katu rupa pe maso tadi da Utu pe turun-turun kamari apa, pe maso jo kamari Manado, Utu bilang, "Bukan main, biar ujang mar tu tanta-tanta." Biar ujang, dorang pake helm, pake payung, pake payung. Dorang baso sapu. Karena kan dorang itu, sebelum beraktivitas itu, masyarakat, dorang so musti bersih. So bersih tu di mana yang dorang kan ada bagian-bagian, oh, ngana dari sini ke sini. Sejauh 1 kilo ngana pe bagian, baru di sana bagitu. Dari sini sampe sini, abis itu dari sini ya. Mar bukan cuma helm, deng tolu dong ja pake, Tin. Iya, deng tolu. Bukan main kaseng kang. So itu tu musti perhatikan buat pemerintah, apa saja yang dorang, yang punya wewenang untuk memperhatikan dorang pe alat-alat peraga. Umpamanya dong pe jaket, dong pe hanskun, atau dong pe 9 hari, seluruh umat Katolik sedunia, di keuskupan dorang ada, apa, berkabung selama 9 hari. Ini seluruh dunia berkabung. Jadi semua apa, baik itu kata dong bilang umat Islam, ada turut bela sungkawa, semua kata umat Kristiani. Agama apapun, karena dia kan sempat datang di Indonesia lagi tuh. Iya. Dia katu sedap sekali. Semua dang ada rasa damai. Memang katu kadang-kadang juga ada, dong bilang ada perasaan-perasaan nda enak. Mar kalau ngana bawa dengan Untuk torang saling mengasihi, membantu, saling menolong, menghargai, Iya, betul. Satu sama lain itu. Jadi, nyanda ada agama yang mengajarkan untuk yang tidak baik. Iya. Semua agama mengajarkan yang baik. Betul. Jadi ini kan tuh di saat-saat ada meninggalnya ini, Paus Fransiskus. Tuh. Samua no, torang juga katu, torang juga sebagai tim Baober, ya, merasa berbela sungkawa, Belasungkawa, betul. Mar torang pe topik hari ini itu tentang Tentang apa dengar-dengar tadi, tindak lanjut asta cita presiden kata tentang korupsi. Iya, termasuk itu no, asta cita presiden itu. Asta cita. Termasuk tentang korupsi. Jadi, sabantar di jam 9 ada Forum Kawanua. Yang depe narasumber sapa itu? Depe narasumber ada Doktor Devi Siwi, S.I.P., M.A.P., dia Ketua Program Studi Ilmu Administrasi Publik FIS Unima. Deng juga ada Doktor Maxi Egeten, S.I.P., M.S. Jadi di apa ini program katu presiden ini memberantas korupsi. Iya. Ini katu termasuk ini no di poin 7 di asta cita ini. Asta cita. Oh, dia memberantas korupsi itu, kang. Memberantas, iyo. Apalagi katu sekarang semua daerah-daerah itu memang gencar-gencar. Gencar-gencar. Jadi apa? Sementara katu ini program pemerintah, sebagai masyarakat tentu torang dukung. Toh? Kalau nyanda ada dukungan dari masyarakat, mana mau berhasil? Kalau tanpa laporan dari masyarakat, tentu dorang juga kan bukan katu nentau, cuma lebih memperkuat. Karena dengan katu ini asta cita ini, Pak Presiden kan dia bilang, masih banyak rakyat Indonesia yang belum menikmati hasil kemerdekaan. Masih banyak yang rakyat yang berada di bawah garis kemiskinan. Masih banyak anak-anak yang nyanda bisa sarapan, bahkan nyanda memiliki pakaian sekolah. Toh? Pendidikan lagi kurang. Jadi Pak Prabowo bilang tu waktu dia sampaikan itu, jadi itu seluruh elit jangan, presiden ini, pemerintah ini dia memperhatikan apa, masyarakat yang miskin. Jadi mensejahterakan masyarakat. Iya. Sebenarnya semua pemerintah begitu. Begitu. Tapi kan ini, aduh, memang ini dia ada itu nih, asta cita ini memang hebat sekali di bagi bidang-bidang semua, ekonomi, pangan semua. Toh? Iya, apalagi ini, apalagi torang mau bicara sebentar kan depe tindak lanjut, depe asta cita tentang korupsi. Memang itu kalau bicara tentang jadi guru, nah, kita jadi polisi, kita jadi, kong ada tu satu anak, "Ngana, kiapa ngana so badiri?" "Kita dari tadi ibu nya tanya-tanya." "Kong ngana dang mau cita-cita jadi apa?" "Jadi koruptor." "Ih, kiapa ngana mau jadi koruptor?" "Ih, kita lia-lia di televisi, tu koruptor itu banyak sekali oto, depe rumah pe bagus, ada kolam renang, pe banyak ikang, iyo to. Kong dia pe koruptor atau korupsi itu tidak baik." Tidak baik, musti betul. Ya, begitu. Jangan sampai tu anak bilang, "Oh, begini kok lantaran dia, oh, korupsi, koruptor kok ini banyak oto, depe rumah." Nah, itu no, depe apa? Kan namanya anak-anak, jadi dia nda mangarti toh. Jadi apa, itu katu maksudnya begini, ini pemerintah, semua pemerintah sebenarnya begitu. Iya. Toh? Harus apa di korupsi. Tapi kadang kan kalau torang lia ini Pak Presiden, dia baru 100. Namanya orang itu apa, mengkorupsi itu berarti dia memperkaya diri sendiri. Memperkaya diri sendiri. Jadi tong pe Pak Presiden ini kok dia memperkuat ini apa depe gerakan pemberantasan korupsi ini secara lebih sistematis, kang, dapa lia sekali. Dengan dia memperkuat apa ini Komisi Pemberantasan Korupsi KPK. Iya, KPK. Jadi di situ ada KPK, ada kepolisian, kejaksaan, ada kehakiman, toh? Iya. Dia turun ke tu ke daerah-daerah, toh? Samua dia coba bilang, "Awas jang sampe." Apalagi di desa-desa yang torang bilang, yang depe strom so nya maso-maso, kan nya suruh beking. Ah, iyo toh. So musti. Leh, sama deng tu apa, presiden da bilang, "Hati-hati dengan dana bandes." Lantaran ini kuntua-kuntua kadang-kadang juga terjebak deng dana bandes. Iya. Ini presiden yang bilang. Pergunakan bae-bae, karena anggaran dana itu untuk masyarakat miskin. Iyo, anggaran. Dan atau anggaran desa itu untuk mau beking tu desa misalnya. Iya. Bikin jalan, pembangunan desa. Pembangunan. Orang so lupa, lupa dengan memakai doi. So torang so kurang tatawa-tatawa ya, serta ada pemeriksaan kamari, torang pe muka jadi berubah. Iya toh, sama deng Satria Baja Hitam. Jadi apa, dengan katu begini torang akan, maksudnya namanya torang manusia, ada kekurangan. Kalaupun ada kesalahan-kesalahan, ya jangan diulang lagi atau ya diperbaiki no, begitu. Perbaiki toh. Semua. Karena kan namanya ini uang negara. Uang negara berarti itu rakyat punya. Untuk mensejahterakan. Tabuka mata stenga dia, iyo to. So itu katu ini juga dia ada apa ini, efisiensi anggaran-anggaran. Ah, betul. Mungkin juga dia lia, oh, ini anggaran ini ndak perlu untuk itu ada, atau boleh dikurangi untuk pake di sini, di sini, di sini. Iya. Kan kita tahu dia mau bikin supaya bagus. Iya, ini begitu. Dia torang pe pimpinan ini, torang pe presiden mungkin pikir, ah, ini bikin efisiensi sadiki, lantaran ini kadang-kadang so talalu banyak. Iya. Iya, to. Di apa, program torang pe Pak Presiden, Wakil Presiden. Program Asta Cita. Ya, Asta Cita. Jadi sabantar, jam 9 jang lupa ada depe topik utama, depe tindak lanjut Asta Cita Presiden tentang korupsi. Jadi jangan ngoni tanya pa Utu deng Tin, eh. Iyo, aduh. Ngoni kasi komentar, masukan, saran, tapi kalau bertanya nanti sabantar. Sabantar. Tanya di acara dialog interaktif, ya. Jadi Utu deng Tin nyanda mo bajawab, karena kalau torang salah jawab. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 0816. Mi, daftarkan akun kamu dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi. Kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi. Kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. Ya. Tanyakan pada rumput yang bergoyang. Jadi nanti bertanya sabantar di Forum Kawanua. Torang pe topik hari ini tentang tindak lanjut Asta Cita Presiden tentang korupsi. Iya. Jadi silakan kalau ada yang mau sampaikan di luar topik boleh. Kita baca dulu di TikTok. Yuk. Dari Justi TCH. Pagi Tante Tin, Ober, Om Utu, mohon tindak lanjut jalan di muka Balai POM. Ada lobang besar di dekat situ. Ada beberapa titik lobang besar dekat situ. Patras. Selamat pagi, Baober. Semangat biar ujang-ujang. Oh, iya. Yo, ini ada dari Wawan Gafar. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Suara. Kita so coba di beberapa HP. Aduh, banyak sekali HP berarti ini Wawan. Setiap hari so sama deng ini, kita kasiang pendengar setia Baober. Cuma mo lewat satu kata jo kita menyasal. Jaringan. Boleh itu cek akang sto kang. Itu jo ne, terima kasih. Iya. Oke. Iya, mungkin pengaruh jaringan itu, kang. Pengaruh jaringan sto kang. Ini, selamat pagi Baober, selamat pagi Tante Tin deng Utu. Yuk. Bitung hujan ringan. Apresiasi buat Kapolda Sulut yang berani membongkar kasus korupsi yang viral hari-hari ini. Dari Jerman di Bitung. Oke, terima kasih. Ada dari Yulianti. Menurut informasi dari BMKG, depe kekuatan kata 6,3 di sana. Mar, puji Tuhan, nda ada yang rusak. Siaran RRI tetap jalan. Tetap waspada, cuaca sekarang memang nyanda menentu. Terima kasih. Makasih. Oke. Ini dari Uncle Ruli. Bicara korupsi bukan cuma doi besar. Ya. Mar doi kacil hadir, cuaca hujan ringan. Korupsi itu datangnya bukan dari niat, tapi dari kesempatan. Betul. Ini ada dari Romi Cole. Ubur-ubur ikan lele. Tante Tin so abis. Tadi malam ada tanah goyang. Kita ada tasono, dapa rasa kita ada tidor di kadera goyang. Ya. Salam sukses Om Utu deng Tante Tin. Mo bacarita korupsi kase rasa pa dorang. menginap di hotel kata prodeo, prodeo. Prodeo. Ada dari Yusak, "Selamat pagi, Baober." Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu, memang acara ini kalau torang mo lewatkan biar cuma satu hari, aduh, rasa menyasal. Mar Om Yusak mo bilang, memang katu kalau mo bicara korupsi, memang dari torang pe hati. Jauhi itu korupsi, supaya torang masyarakat jadi aman, damai, dan sejahtera. Terima kasih. Terima kasih. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu, salam sehat. Ya. Cuaca lagi mendung. Topik yang lagi viral di TikTok dari Hardelin Bawotong. Pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu, kira sedap jadi korupsi. Penjara menanti. Penjara menanti. Pinjam 100 le, itu jo, makasih. Ini ada dari Reni. Iya. Selamat pagi, Baober. Pagi juga. Om Utu deng Tante Tin. Semoga hari ini cerah, kang. Secerah torang pe hati samua. Memang kalau dengar Baober kata, memang biar mendung jadi cerah. Oke, yuk. Iya, ini. Selamat pagi, Tin deng Om Utu. Semangat, Baober. Mau berantas ni koruptor. Terima kasih dari fans Puncak Lota. Oh, itu, oke. Fans Puncak Lota. Dari Marcella. Iya. Selamat pagi, Baober, Pagi Tante juga. Tin deng Om Utu. Walaupun cuaca tidak secerah kemarin, mar hari ini anggaplah cerah lantaran Om Utu deng Tante Tin so hadir. Bicara tentang korupsi, mari torang berantas sama-sama. Nda perlu takut untuk melaporkan apa yang terjadi. Kalau torang so lia dang ada yang hal-hal yang tidak menginginkan, lapor jo. Nyanda apa-apa. Dari Marcella. Iya. Oke. Ini korupsi itu dimulai dari hal kecil. Jadi kebiasaan, makanya perlu hati-hati. Sudah melakukan tidak sadar dan meminta maaf. Paling banyak korupsi. Pagi, sahabat Pagi juga. RRI. Om Utu deng Tante Tin, tabea. Semangat hari Rabu. Rabu itu depe kepanjangan relakan yang lalu, mulai yang baru, kata. Iya, katakan tidak pada korupsi. Iya. Oke, betul. Selamat pagi, tim Baober. Sehubungan dengan pemberantasan korupsi, sebaiknya koruptornya dikucilkan di pulau terpencil yang tidak berpenghuni untuk kebutuhan hidupnya. Dia harus mengais sendiri di pulau itu. Sedang harta yang dicuri dirampas untuk negara. Sehat-sehat. Iya. Ada Vanessa Baraga, Baranga. Baranga. Pagi, Ba Tante Tin deng Om Utu. Semangat walaupun cuaca somu-somu. Ada Adri. Mantap, Tante Tin deng Om Utu. Eyo, sementara Ba Uni kata deng mendengarkan Baober tentang korupsi, kang. Jauh itu korupsi. Karena kalau torang so pake doi, torang sandiri yang akan ditindak. Oke. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Bicara korupsi, selama ini Sulut dapat predikat WTP dari BP, toh, supaya nyanda terjadi seperti itu, begitu. Betul. Jadi kan torang nyanda usah mo saling menghakimi, tetapi ada aparat toh yang akan mo ambil tindakan. Ada dari kehakiman, kejaksaan, kepolisian, toh. Toh. Ini ada dari Prisha Jurni. Semangat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi-pagi juga. Walaupun cuaca kata somu-somu, tetap semangat. Oke. Ada dari Marlon Brando. Weh, selamat pagi, Baober. Lalu, ne. Oke. Dapa lia anak semangat, dang. Selamat pagi, Om Utu, Tante Tin, dan tim Baober. Yuk. Maaf di luar topik, cuma mo bilang, makasih dari pemuda GMIM dari Sonder, for teman-teman pemuda GMIM yang ada datang pas selebrasi Paskah kemarin. Biar da ujang akang berapa kali pas bajalang, nda patah semangat. Betul. Mantap, tetap semangat obor pembangunan. Sampai ketemu di selebrasi tahun depan. Amin. Deng ada kote selebrasi remaja nanti hari Sabtu di Manado. 26. Sampe baku dapa. Semangat melayani. Makasih Tante Tin, Om Utu. God bless you. God bless juga. Berkati torang samua. Iya. Selamat pagi dari Mais Panduk. Pagi, selamat pagi, Baober. Tante Tin deng Om Utu. Ya. Memang katu salah satu halangan negara untuk berkembang, yaitu korupsi. Kami dukung terus program pemerintah untuk memberantas koruptor. Ala. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu, bicara korupsi, itu sama deng ada cerita. Tu tanta da suru cari anak, du depe anak pi cari slei. Pi cari apa, nanas. Kurang kage tu anak so pi ambe pancuri kamari nanas. Kong depe yang punya dapa lia, "Hei, ngoni bapancuri nanas. Nanas apa jo? Torang da bacari tikus." "Kong mo beking apa dang tu tikus?" "Mo beking selei, no." Itu no tu papancuri alias koruptor. Selalu kita banyak ada alasan dang. Ah, boleh jadi Tanta Lala ini. Ini Artondano lagi mendung. Semangat. Like, tadi malam kata ada tanah goyang yang dapa rasa sampe di Kini Artondano. Oke. Selamat pagi, Om Utu deng Tante Tin. Cuaca hari ini memang ketu lagi tidak bersahabat. Kadang-kadang ujang keras. Semua cuaca sebenarnya bersahabat. Nah, kadang-kadang ujang keras, kadang-kadang nyanda. Iya. Cuma kok Mario mo bilang, torang ketu jangan membuang sampah sembarangan. Lantaran kalau so musim-musim ujang bagini, torang buang sampah di mana ini? Di saluran SLRN. Saluran, kong tu sampah taprop, aer so nae. Pamarintah lagi torang sarahkan. Padahal torang yang korupsi sampah. Terima kasih. Itu juga dari hal-hal kecil. Iya. Di warung lei mo bajual beras, itu ja korupsi. Biasa torang da beli 3 kilo, pe sampe di rumah cuma 2 kilo 800. Ya, dorang so korupsi akang kote itu 2 ons. Mar katu, ya, so bagitu, kang. Memang, memang. Terus itu mulai dari hal-hal kecil. Kecil. Kadang-kadang torang juga katu nyanda sangka bahwa torang juga so korupsi. So korupsi. Salah satu juga korupsi waktu. Iya. Iya, toh? Jadi korupsi ada banyak-banyak hal. Mar lagi diberantas sekarang. Selamat pagi, Ba Ober. Pagi. Tante Tin deng Om Utu. Bicara tentang korupsi, itu memang sangat luas. Mar torang juga berterima kasih buat Bapak Presiden antum pimpinan negara kita yang sudah mencetuskan ada program Asta Cita. Kalau Afon, mana Afon? Sama deng Tante Florce Awondatu datang. Bagaimana dengan yang suka korupsi waktu? Itu no tadi dorang bilang. Jadi korupsi itu sangat luas sekali. Ada dari Lisha Tampi. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Salam sehat jo ne. Ubur-ubur tika ikang lele. Mangiri le. Dari Vin, selamat pagi, Ba Ober. Kita Vin dari pendengar setia dari Bitung, kata. Memang kalau so lama kita badengar ini Ba Ober, mar ya, lengkali kala jare-jare, belum ketik samua, so abis tu acara. Mar ya, so bagitu, ini bicara tentang korupsi bagus skali. Torang musti ja kase pelajaran buat masyarakat. Ini, kalau ini termasuk korupsi, begitu. Iya, kalau Jadi nimbole kalau ini, kalau orang punya jangan, jangan ambe. Kalau torang so melakukan korupsi, depe akibat ini. Iya to, akibatnya ngana. Jokowi kok lengkali depe kata-kata. Iya. Kata-kata apa dang? Menyenangkan tapi berat untuk dirasakan. Nimbole itu, itu bukan pelajaran, Jokowi. Nasi uduk dia bilang, "Selamat pagi." Pagi juga. Iya. Ubur-ubur ikan lele. Pagi-pagi sudah palia biru-biru ne. Jangan terlalu serius kwa. Iyo. Begitu. Jadi maksud jangan terlalu serius. Iya. Jadi, itu no, torang berbicara mengangkat topik ini. Samua jauhi korupsi. Lantaran ngoni kalau korupsi, ngoni menyasal akan kemudian. Iya toh. Ini ada dari Yelin. Mantap, Ba Ober. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Ada juga dari Roy. Apa, Sulut mendung, Koka ujang keras. Ah, alasan lagi. Cuma alasan sto. Ah, pake jaket ujang, no? Jaket no kamari. Selamat pagi, shalom. Salam sehat Ibu Tin dan Pak Utu. Terima kasih. Terima kasih. Buat topik hari ini apa, seperti apa-apa begitu. Ya, karena ini ada yang, apa, dari Unima, baru dari Unsrat. Iya. Ini torang pe dosen-dosen, kang. Iya, betul. Iya. Ah, mo batanya, boleh mo batanya, iyo. Asta Cita itu sejenis apa dang, kwa? Iyo to, itu sejenis bola atau sejenis makanan atau buah-buahan? Batanya jo kalau jang ngoni tanya pa Utu dengan Tin. Iyo to. Ini pagi Ba Ober, Tante Tin, Utu. Perihal korupsi sekarang so susah mo percaya. Oknum pemerintah dan oknum pemuka agama bukan jadi panutan, malah jadi hujatan. Ya. Mending tetap percaya pa Tuhan itu jo. Amin. Dari Om Gode yang imut. Iyo. Oke, begitu jo. Ya. Waktulah yang memisahkan kita. Sekian dulu Ba Ober untuk pagi ini. Terima kasih kebersamaan Anda. yang so badengar di radio kacil, radio basar, RRI Digital, di TikTok, di FB dan di YouTube. Iya. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita pisah untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.